thil kan ti cheu kan chin lai. Kan chin lai hin unau hi kan tam si, paruk pasari kan ni a. Kan chin lai hin ka nu hin thipui hi ṭi tel taluo ni chu. Ai, khawnvar kan khai a. Khawnvar kan khai a. Ka sang pakhat ka puok a, aman pakhat a puok a, pakhat ka chel a. Khawnvar kan khai a, mi ina kan fe hlak a ni chu, kan in ni khuo an thawk khan a ka hla met lei hin. Ka pa hlak ram pa ka dam a fe hlak a ni chu, zan tieng dam a hrang a naw, zan tieng bu fak khawp damin a hrang hlak a ti. Ka nu hin a ṭi thei taluo ti. Ka nu in a ti zie hlak, minute 15 hi theihai te hai a ṭil hai vel ta ni chu, ka ṭi tawp a ni, a ti tawp hlak a ni chu. Chu mi ina kan zam a, kan va zamna hai chu a ṭha bik khawm ni lo na chu. Thil ṭi um chu a group deu nei um ai um bu min an hoi hi ti maw. Sanghai hlak kha khawmuol hre lo an zalin. Ka nu khang lo lo a thlipui a ṭi thei hang. Chu kha ni han ka zuk phone an le. Kha ni han ka zuk phone an le. Nu, i min thaw a ka ti ni chu. Ei khawm kan thaw naw e, bu fak khawpin i pa le kan zal a, khuma room a ku khan. Kan i mun nik taluo, zan tieng kan zuk tho ku chu. Thlipui a lo hrang a, ril le ru le taw nasa taluo tu. Hmun hnawk ka bek vong a nih. Ka ke ka khawm hang hai. An in kawla theihai kung khawm a tlu ni tin chu. Kan chin laia theihai kung. A lien a lien ta. Chung dam a mut tuk chu. In sunga an zat ka zuk hril nuom chu. Ei nu le ei pa hai an nuom tak, an dit tak. An nuom taka in um tir. Ama ham thli rak a ṭi thei taluo tuhin chu Pathien zarin kan in hai chu ṭha naw a chu. Thlipui hai hre lo khawp rak dinga. Ru ri maw, ru ri hre ta lo rak khawpa ina. Ka suok a, thlipui a hrang suna a hrik chau kha a lo khang khan. Khang khan in kan zuk bawl, ei zuk bawl thei hi. An ṭawngṭaina zar a ni a. An mi ṭawngṭai pek zar khawm a ni a, MLA zar khawm a ni a. Ka zuk hril nuom chu. Motor car hai lo thaw pek, lo lak pek khar khar thei naw khawma. I nu le i pa hi sukhlim hlak rawh. Malsawmna tam a, tam hi mawl neka li hi malsawmna i dong ding a nih. Ti ka zuk hril nuom a ni chu. Vawksa lo chu la naw le nu hi 900 ding ka hung pek che hai kha an lawm thei taluo chu maw, an hril naw a chu. Vai hai sap hai ang an inpakin ka rei thaw ngai naw ti ni a chu. An lungril tak khan an lawm a ni hang. Ka le hai. An malsawmna dong ding chun chu an thu awi a ngai a. An thu i lo awi zo zai seng naw khawma an lungsukna tu khan ni lo ding ti ni chu vawisun lai thil hril nuom chu. Induction chawk ka fe a, Infinity Mall, Goregaon, Mumbai khan induction um ta naw ti ka hril bawk cheu.